Obwahati abashomesa hamwe n'abeegi otaireho n'abazaire b'eishomero rya Buteraniro Primary School bashobangiriirwe n'ahokurabya abaana okuza kushoma ahabw'orutindo orurikuteeranirwaho emigyera ebiri ogwa Nyarushekye hamwe na Norushango kuba ruri omu mbeera mbi. Nishaba gavumenti mutuyambe mutuhe orutindo amaizi gabaire karikuga kwijura abaana ba nasare omwe babura kushoma omwe bagwamu tuza kwetabaatisa ah'eishomero kuza kubihamu hagwiremu nka bataano. Ekizibu eki turikutunga aha rutindo oru, twaba nitwambuka turikuza ah'eishomero, obumwe enjura yaaba egwire munonga amaizi nigaijura, oshanga abazaire nibatureeta aha mugongo, ninga obumwe omwana aterebuka kugwamu bararuka kumwihamu. Eki twakubaire nitushaba gavumenti etuyambe. Ori omwegyesa aha ishomero eri nawe yashoborora nk'oku eby'obwegyese bishumiire kimwe ahabw'ekizibu ky'orutindo oru. Kukwijura abaana abakuruga kicweka ekya Ntambazi baremwa kwambuka kwija kushoma kandi omugyera nigwijura kumara nka weeks nk'ibiri oshanga abaana bamara weeks ibiri zoona batakushoma ekyo kireetera abaana bakora kubi. Ekyakabiri itwe nk'abashomesa noshanga amaizi gaba gaijwire mpora mpora twaza kusiiba nitwekorera abaana nitubambutsya nitukiriza nituheeka aha mugongo. Kwonka kandi we ori ow'akakiiko k'eishomero yashoborora nk'oku eishomero eri rigarukire munonga enyima ngu ahabw'okuba ribaire riine abeegi rushanju ngu kwonka obwahati ritsigaize abeegi bibiri bonka. Abaana nibaruga omu Kabale abamwe baruga nkahi abamwe kwonka ahabw'amaizi twine abaana baingi tukaba twahikize abaana rushanju nikwo batuhaire abashomesa 15 kwonka kandi ahabw'amaizi aga. Twine ekizibu ky'orutindo ahabw'abaana bakuruga Ntambazi kuba buri obwire bw'enjura nka hati haba haijwire abaana bakuruga Ntambazi tibakwija kushoma nangwa na munonga nka hati okubaza kuza omu bigyezo oshanga kuri okwetorora hare munonga. Topista naagira ngu orutindo oru bakaba barugambiireho abeebembezi ngu kwonka amatu bagatairemu ebi. Amaizi aga nigasitiganisa kandi turataireho omuranga tuterera gavumenti egira eti katwize tubikoreho biiza bakyebera biiza bapima kwonka tureeba omugasho gwabura. Mbwenu hati giiziire kimwe ahabw'okuba aga amaizi nigaruga nshaara gateerana n'ebiziba by'oku bya Nyabisozi. Kandi we ori mukuru w'eishomero eri Mwesigye Julius yayoreka okwerarikirira ahabw'eby'obwegyese ngu ahabw'okuba n'abashomesa nabo amaizi nigabatangira omu maka gaabo. Kwonka twine ekizibu ky'amaizi ahaifo aha. Amaizi gakuba gaijwire gakumirira abaana kandi gakukumirira abaana bonka hariho n'abashomesa bakutuura okwo obuseeri. Oshanga amaizi gabakwatirayo omushomesa yamara esande yoona atakaizire omu ishomero kushomesa abaana. Hati itwe nka bakuru b'eishomero kitureetera okuteganisa. Kutwakirira ori omuhwezi w'ori mukuru w'entebe ya kataano Ntungire Fred yahuumuriza abantu aba naagira ngu bo nka disitulikiti bariyo nibataho oburyo. N'amazima enjura kegwire nyingi entindo zoona ziijura nangwa n'emihanda emwe tekigyendwa nangwa na karuvati zaitu nazo zicwekire kwonka niinyenda kumanyisa abantu ba Buteraniro ngu muhuumure ahabw'okuba koota egi ei turimu niyo koota y'okushara enguuto niyo koota y'okwija kugarura karuvati ezaabaire zicwekire n'okuteeka omu myanya eyabaire etarimu karuvati. Kandi hoona ekirikwerarikiriza abatuura aba n'okugira ngu amaizi aga nigareetwa emigyera ebiri ogwa Nyarushekye hamwe na n'Orushango gateeranira aho. Aga gashakwa Siima Naume Bwatayari West omu Rukazo.